Dam maw Zomi mipi kuamah peuh. Tuni in ah Zoland Voice TV panin ah tuni thuthang pawlkhat tawmkhat hong gen nuam ing. Description ah kong atsa mah bangin ah tuni kong gen ding thuthang nam thum om in ah, Tedim ah tu zingsang in ah zingsang nai 6 pawl in ah palek lite kiman cih thu le PDF Zoland thukan kinei in ah Tedim khuasung khuanu khuapa innkuan khatte khem in ah ni li sung bang an vak khit ciangin ah a cycle a guksak hi tai cih tawh kisai le Tedim ah galkapte i bom pen sikha in ah numeino khat zato kipuak cih tawh kisai tua teng thu hong tangko nuam ing. Zoland Voice TV panin ah Zoland Voice tanu khat ahi kei ka min Na Lian hi. Tuni in ah kong tangko ding a masa pen in ah tu zinga tuni a Kawlgam ah a thuthang mahmah khat ahi. PDF Zoland in ah zingsang nai 6 pawl in ah Tedim ah palik lite pen khuasungah kilalsak le mipite lausak ahih manin ah tu zingsang nai 6 kim pawl in ah tua palik lite kiman cih tawh kisai in ah inn lam panin ah taden hong puak uh ahih manin ah tuni in mipi in i telsiam nadingin a tawm hong gen nuam ing. Hih takah a lim tawh hong lak leng. Hih palik li teng pen PDF Zoland te in ah tu laitak kikem in ah a hang pen amau sum mawtawte sum dong in ah mipi zong lausak ahih manin ah tua hangin ah PDF Zoland te in va delh in ah tua tu zingsang a mat uh ahi hi. Tua manin ah hih tawh kisai PDF Zoland panin ah Zoland te i hong zaksakna tawh kisai a aw tawh tawmkhat hong theisak nuam ing. Tu palik li bel mawtawte tungah sum lim nget lua uh ahih ciangin, sum lim nget lua uh tua hanga a kiman hi. Maw a dikah khaite te tungah zong tua ciang khuasungah lim vak in ah mi khawng sitsit ahih ciang tua teng tawh nawngkai kisa. Nai 6, zingsang nai 6 khawng ahi tam maw kiman. Nai 6 sat mai ve. In tua hih palik teng pen tu laitakin ah PDF Zoland in ah mun khat ah kikoih in ah hih koihna le amau koi cih dan, koi dan a kibawl ding cih tawh kisai in ah lamdam in ah ki-update to ding a, ahi zongin ah security a ya in ah zong amau pen koi a koih cih kigen thei lo ahih manin tua zong mipite in nong telsiam ding uh lamen ing. Tua tuni in ah hih news tuamtuam ah hih kigen tek ki-at tek ahih manin ah tua hangin ah tuni in ah Zoland Voice TV panin ah PDF Zoland i thu ahih manin ah tua hangin ah hong tangko le hong theisak hi ung. Tua khit ciangin ah a nihna ah nungkal sungin ah Tedim ah khuanu khuapate khat kiangah kei pen PDF Zoland te in thukan a hong sawl hi ing ci-in ah inn khat ah va lut in ah tua inntekte in zong PDF Zoland te i thukan ahi mawk leh ci-in ah na thupit bawl kha in ah ni li sung bang an vak in tua khit ciangin ah a ni li khit ciangin ah a inntekte a giakna ni li sung an a vak inntekte i cycle va gu in ah va taikhia hi. Tua ciangin ah inntekte in ah PDF Zoland i gate ah hong thu hong puak in ah tua panin ah PDF Zoland ten kan in ah a mi zong kiman khin a cycle zong kingah kik in ah tua pa pen PDF Zoland te i kepna sungah tu laitak om laitak hi in ah nidang ciangin ah hih kong tangkona uh a hang pen nidang ciangin ah PDF Zoland min khawng tawh hih danin ah sum ngen ahih kei leh van ngen cih khawng hong om khak leh khuanu khuapate in ah kan tel sitset phot in ah tua bang pen PDF Zoland te pen tua bangin ah mi sum khawng mawk nget, mi cycle khawng mawk nget le mawk laksak cihte a kigamta lo ahih manin ah khuanu khuapate in ah limtakin ah thu ngaihsun masa in ah nong telsiam ding uh leh tua bang om zenzen le zong pilvang takin hopih in tua ciangin ah PDF Zoland page te ahi zongin hih ZFU page te a kipan mate hih Zoland Voice TV page te ahi zongin ah lai tawh ahi zongin ah nong zaksak tangtang ding un ah thu hong zasak nuam hi zaw ung. A hang inah PDF Zoland te min daisak nuam inah tua bangah a gamta om ahih man inah hih pen mipite lam pan inah telsiam le pilvang taka nong zaksak ding uh tua pen hong zasak nuam pen hi ung. Tua man inah tua pa zong pen tun a khua min khawng a mi khawng bang gen ding pen Zomi khat le khat i hih ciang inah kidaisak nuam lo, khua min, a khuate ahi zong inah a inntekte ahi zong kidaisak nuam lo ahih man inah, ahi zong inah tua pen tuni inah tua cycle gupa pen Zoland te inah kiman khin, a cycle zong kingah khe khi cih tua zong theisak nuam ing. Tua ciang inah thudang khat ah Zoland lam pan inah tuni hong zaksakna ah bang hiam cih leh Tedim galkap lente i huang sung tawh a kinai khat ah nupi khat le numeino khat galkapte i huang a nai a va pai kha ahih man inah galkapte i bom pen va sik kha inah tua pan inah a numeinu pen zong tu laitak inah Kawlpi ah zato a kipuak laitak hi cih tua pen Zoland pan inah thu hong zasak ahih man inah tuni inah Zoland Voice TV pan inah hih teng thum hong tangko suak ing. Tuni inah hih bang inah minam a ding inah nasem PDF Zoland te min daisak nopna khawng ahi zongin, tua ciang inah hih bang inah breaking news mate hih palik lite kimatna khawng ahi zong inah inn lam thu tuamtuam, thuzak khat peuh na neih uh le zong mate, thu a kician tak inah page te pan inah hong zasak inah hih bang inah mipi tel ding inah kizasak zel ding hi hang ci inah tuni inah hih mun pan inah Zoland Voice TV tanu kei ka min Na Lian inah tuni hih teng hong zasak pak hi ing. I omna tek ah i biak Pasian in hong ompih ciat ta hen. Amen.